Corée, ma fille, regarde devant. Cette prairie avec les nymphes. Toi ici, dans la grotte, tu resteras. Fais confiance à ta mère. Moi, Déméter, je t'ordonne de ne pas aller là-bas, sur la prairie, cueillir les fleurs des humains, car leur parfum pourrait te faire oublier les cieux. Toi, ma fille adorée, toi, azur de mon cœur, tu resteras là. Oui, mère, sage et bienveillante, je te le promets. Et puissent les dieux me châtier si je romps mon serment. Très bien, je te fais confiance. Il connaît le chaos, les hommes, l'abîme des générations. Je dois le voir. Eros, je veux te voir. Tu m'appelles? Corée, belle. On te dit rusé, mais tu es l'innocence même. On te dit traître, mais plus je te regarde dans les yeux, et plus j'ai confiance en toi. Oui, tu as raison. Je suis jeune et habile. Mais toi, dis-donc. Oh, et quelle merveille, brodes-tu? Oui, c'est l'histoire des dieux. C'est magnifique. Mais pas autant que toi. Mais regarde, connais-tu toutes ces figures? Bien sûr que je les connais. Je les connais toutes. Je peux tout apprendre. Mais je me suis arrêtée au chaos. Peux-tu m'apprendre la suite? Mais oui, bien sûr, parce que le chaos, c'est là que tu commences. Ah, mais oui, tu pourrais connaître les merveilles de l'enfer, les humains et leurs amours. Oui, c'est ça qu'il me faut continuer. Je les connais. Peux-tu m'aider? Mais bien sûr, je peux tout. Et alors? Qu'en est-il? Eh bien, je peux t'apprendre et tous les mystères te seront révélés. Allez voir, oh magnifique Corée, merci. Mais à une seule condition, une petite condition, juste une petite Laquelle? condition. Eh bien, allons dans cette prairie cueillir une fleur, pas n'importe quelle fleur, la plus belle de toutes. Non, non, ma mère me l'a défendu. Tu seras misérable, immortel, si jamais je faisais ça. Non, je ne le peux pas. Ça ne m'étonne pas. Ta mère. Ta mère, eh bien, je pense que tout simplement, elle ne veut pas que tu connaisses plus que ce qu'elle ne connaît. Parce que si, bien sûr, elle ne connaît pas tout ce que je peux te délivrer à toi, rien que parce que tu vas aller cueillir cette fleur. Tout serait révélé, et tu serais bien plus connaissante que la grande déesse Déméter. C'est pour ça. Et parce que tu les connais toutes, ces fleurs? Bien entendu. Je connais tout. Je sais tout. Ah, regarde. Ô fleur, admirable et merveilleuse, tu me rappelles un souvenir, cette étoile du firmament, cette étoile d'argent qui me rappelle mon promis, mon époux futur. Oui, justement, cette fleur, je l'ai créée pour toi, pour que, au travers de ses pétales et son parfum, tu te souviennes et tu veuilles la serrer. Mais comment la nommes-tu? Comment la nommes-tu? Bien, les hommes l'appellent Narcisse. Moi, je l'appelle Désir, avec un grand D, bien sûr. Ô merveilleuse fleur admirable, mon cœur palpite, mes mains brûlent, je veux te saisir, Oui, je veux te respirer, oui, je veux te poser sur mon cœur. tout à fait. Dussé-je en mourir? La terre tremble, le fer s'ouvre devant moi, et je tombe. Mère! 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 Hécate! Montre-toi! Sors de ta grotte! Où es-tu? Tu te caches aussi, toi? Raison, je suis Déméter! Je suis là. La mère du monde m'appelle, j'accours. Je l'ai entendu.
Quelqu'un l'a enlevé. Et depuis, je cherche, et je cherche, et je suis même descendue sur la terre. J'ai cherché, et aucun Dieu ne me répond. Même Elios qui connaît tout, lui, il ne veut pas me répondre. Toi, Hécate, toi, il connaît les desseins secrets de Zeus. Je le Je sais. sens que tu connais le secret. Oui, je le sais. Je peux te l'apprendre. Alors, sache que c'est Hadès qui a ravi ta fille. En accord avec Zeus. Il lui a donné pour épouse future. Hadès, ma fille, aux enfers. Mais c'est le seul endroit où je ne peux pas descendre. Mais c'est impossible que ma fille, la Vierge divine, soit aux enfers avec ce terrifiant Hadès. Mais comment cela? Mais comment cela? Je ne peux pas descendre. Mais tu ne sais pas tout. Car le secret de Zeus, alors que je vis Perséphone qui était raptée, je allais trouver Zeus au fin fond de l'Olympe. Et là, il me confia que Déméter avait déserté les cieux, qu'il était seul, Oui, et que c'est à une condition qu'il libérera ta fille. Seulement si tu enfantes un nouveau Dieu avec lui. mais jamais! Quel cruel perfide, lui, qui a laissé ma fille Perséphone descendre aux enfers où je ne peux pas aller. Et il a même mis son fils du désir, Dionysos. Il l'a aussi fait descendre, il a été déchiqueté par les titans. Non! Et j'utiliserai mes flammes pour brûler son univers. Je n'irai pas engendrer un nouveau Dieu avec Zeus. Je vais te constituer une armure de lumière, infrangible, afin que tu descendes dans le Tartare sans être entamé par aucun démon. Je connais la magie. Merci. Mais qui es-tu, ô femme? Qui es-tu, ô déesse, plus grande que toutes, pour me faire cela? Je suis Déméter. J'irai délivrer ta fille. Et l'esprit de mon père sera sauvé. Oui, Tu seras mon fils. Tu seras l'initié de Déméter. Va, Triptolème. Va à l'agora et dis en mon nom, Déméter, la grande déesse, que je te nomme mon prêtre. Et que là, sur la colline de Callicoros, s'érige un temple au nom de Déméter et qu'aurait Perséphone. Va, et je t'initierai à tous mes mystères. Mon peuple, c'est la victoire d'Hadès, vainqueur de Perséphone. Avant, les humains étaient peu nombreux. Ils ne descendaient pas jusque dans mon royaume. Trop léger, trop petit. Maintenant, cela va changer car la déesse, divine Vierge, Perséphone, est avec nous. Et ils vont tous, attirés par sa faute et sa beauté, venir. Et réjouissez-vous, ô peuple, peuple des morts, car ils seront nombreux désormais, ces êtres, les styrges, les harpies, les gorgones, de plus en plus. Réjouissez-vous, gloire, à Hadès, comme elle est belle.
dans son sommeil. Mais avant qu'elle ne soit tout à fait ma victoire, il lui faut boire l'élixir en cette coupe. Dans cette coupe, le sang noir et mort, qui lui fera perdre totalement le souvenir des dieux, toute volonté pour le rejoindre. Et alors, elle deviendra mon épouse. Seule sa libre volonté d'appeler un dieu nouveau qui serait engendré au sein même de la déesse Déméter pourrait contraindre mes vœux. Mais elle boira. Où suis-je? Qui suis-je? Reine funeste d'un sinistre royaume, un peuple d'ombre. J'entends les défunts qui m'appellent. Ils veulent que je les délivre. Mais comment le pourrais-je? Captive moi-même. Tu es bien dans le royaume des ténèbres. Oh, toi, ma future épouse, Zeus me l'a promis. Zeus t'a donné à moi. Bois cet élixir. Regarde, il te fera comprendre la joie d'Hadès. Quelle coupe étrange! Cette liqueur rouge et effrayante. Je vois au fond ces pépins, et cela rappelle la science du mal et des tourments. Non, je ne boirai pas. Mais cette coupe colle à ma main. Elle boira. Quand on a regardé déjà une fois, on ne peut que regarder encore. Mais que vois-je? Je me vois, moi, les yeux brillants, de ce même feu sombre qui siège en mon époux. Est-ce un rêve? Mais quelle flèche m'a piqué? Ai-je oublié les cieux? Ce souvenir, pâle, va mourir. Non, je ne peux pas boire. J'ai un vague souvenir si pâle d'un divin époux futur. Mais j'ai oublié son nom. Était-ce un rêve? Me faut-il donc oublier? Je voudrais le ranimer, ce souvenir, ou bien l'éteindre. Oh, que vois-je? Cet époux, les couleurs dans tes cheveux, cette flamme dans tes yeux, ta couronne d'or, tu scintilles. Oui, car nous sommes faits pour devenir reine et roi des ténèbres. Et tu seras bien puissante, bien plus puissante que la déesse Déméter, qui n'est pas la reine de ce royaume. C'est terrible. Zeus lui-même t'a donné à moi. Bois. Tu boiras. Quelle Et tu attirance deviendras qui la reine. m'attire. Oui. Avec moi. Qui es-tu? Un vivant ici? Oui! Qui es-tu donc, mortel? Dreptolème! Initié, nourrisson de Déméter, son prêtre. Souviens-toi de ta mère.
mal, de ces ténèbres. Seul un Dieu pourrait me libérer d'un Dieu. Alors, Hadès sera fou, mais c'est toi que j'invoque. Dionysos! Dionysos! Viens de ta lumière jusqu'à moi. Zeus! Oui. Toi en méditation, moi très fort en colère. Toi, perfide Zeus, tu as envoyé notre fille Perséphone aux enfers. Mais j'ai envoyé mon fils la sauver. Et quel est-il advenu? Dionysos, mais il a été déchiqueté par les titans. Oui, c'est évident. Mais écoute, seul un nouveau Dieu peut libérer Perséphone de ces ténèbres. Si seulement tu acceptais d'enfanter un nouveau Dieu, ta flamme, ton amour avec ma lumière et ma volonté, un nouveau Dionysos renaîtra. Pour se faire déchiqueter encore par les titans. Jamais. Dionysos, Dionysos, écoute, c'est pas toi qu'elle invoque, Perséphone, c'est Dionysos lui-même qu'elle invoque. Oui, tu as raison. Accepteras-tu? Oh, mais que se passe-t-il alors? C'est Dionysos qu'elle invoque. Ce n'est pas moi. Et là, par ta souveraineté, j'entends de nouveau le concert des dieux. La magie la dompte, et par ma lumière et ma flamme, je la bénis. Que ta volonté soit faite, Dionysos. Et un nouveau Dieu renaîtra de notre amour et de ma pensée. Qu'il en soit ainsi. Ma fille, Perséphone! Oh, toi, enfin, je te retrouve. Ma mère adorée, Oh, ma fille, quelle joie! Vierge céleste, je revois encore et de nouveau l'azur dans tes yeux. Oh, ma douce, ma Vierge fille, à nouveau réunie. Si, c'est dans les archives akashiques. Merci.